米多伦的罗米阿米阿，祈祷每一天。我把奥利拜以达瓜难啊高瓦斯拯救我的上帝。萨利嘎嘎马布隆平安。马拉兹在吉达啊米拉亚的苏阿的努高瓦斯，姐妹弟兄平安。我们一同领受上帝的话。以乌利18puluh tusa at sifang sa kalima at tusir suasa. Nawiro mararum kaku. Nawiro matulal kaku. O sasafalutuan aku kukawas. O papahmeken aku cingra. O paoripay akawas aku cingra. Saan? 诗篇42篇第5节说，我为什么这样悲伤？我为什么这样沮丧？我要仰望上帝，还要再颂赞他。他是拯救我的上帝。Sarikakaaw, uurip no tamlawi, awa ay ko pakaliasay tupates, awa ay ko zay katulad ko falutso. Nikaurira, o pitiaran no urip ita kukawas. Pauripan ningra kita ta pakaluwi kita tu pates atau miriaw a mapatanagtag ko pasoolin no falutso ita。人生中总会遭遇患难，也会有沮丧的时刻，但上帝是我们的依靠，他拯救我们，使我们胜过苦难，也再次坚固我们的信心。米多伦吉达，我们同心祷告。Tabangaw, mi paurip kisu i takwanan, saka sa ay tuka pakaini i patres no urip aturarum no faluzo a sapidias kaku i tiswanan. Uitser aku kisu saka miriaw kisu a mi paluwa to urip aku。主啊，你拯救我，因此我不再因为患难和沮丧而想要离开你。你是我的力量，你使我重新振作。Pakani i tatamaan angangan nutapang si Yes Kristo a mitolon. Amen. Nanay mapalamat no kawas kisu. 愿上帝祝福你，平安。